Helo yna, gobeithio bod chi gyd yn cadw ni iawn. Fideo cymharol fyr, fyddech hyd yn oed na'r llall neithiwr, deg gwir. Jyst er mwyn atgoffa chi gyd bod wythnos ymwybyddiaeth Hydrocephalus ar ei gorwel yn rhedeg drwy gydol wythnos nesaf, felly wrth gwrs dwi wedi sgwennu cyn dipyn ar Hydrocephalus. Mae gen i fideo ar y sianel sydd yn ymdrin ar pwnc, ond yn bennaf pwrpas y fideo yma mwy na'm byd arall ydy jyst i annog chi gyd ac i atgoffa chi. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau o gwbl am y cyflwr, croeso mawr i chi holi. Nid jyst yn ystod wythnos ymwybyddiaeth Hydrocephalus, ond pryd bynnag. Edrych ymlaen yn fawr at ateb cyn gymaint o'ch cwestiynau phosib. Hwyl am y tro.